Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji sinareng syukur urang panjatkeun ka Gusti Anu Maha Suci. Beresna urang dina dinten ieu masih tiasa dipasihan kesehatan. Oge tiasa ngaluuhan kuliah daring. Mata kuliah Sejarah Indonesia Masa Orde Baru dan Reformasi. Kangge ngawitan ieu kuliah mangga urang sami-sami ngedalkeun ngalafazkeun basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sakumaha kauninga dinten ayeuna urang bari sami-sami ngabandungan, sami-sami ngupingkeun presentasi ti mahasiswa anu tos gaduh judul sewang-sewangan ya. Sareng tos ngintun PowerPoint ka WhatsApp group. Nyaeta Haidar Hussein, Rizky Arditama, Mutmainatul Fuadah, sareng Arifin Muharam. Supados henteu nyangkolong kana waktos, mangga bade dipasihan olong kerang kesempatan ke Haidar Hussein 5 menit bae presentasina mangga ngawitan ti ayeuna. Baik Bapak, terima kasih. Baik, selamat sore Bapak dan teman-teman semua. Saya Haidar Hussein izin mempresentasikan secara singkat PPT berjudul Mundurnya Soeharto dari Jabatan Presiden Republik Indonesia pada 21 Mei 1998. Perlu kita ketahui bahwa Soeharto ini merupakan presiden kedua di Indonesia yang menjabat dari tahun 1966 hingga 1998 atau selama 32 tahun berkuasa. Nah, pada awal masa jabatannya, Indonesia ini berhasil menjadi negara swasembada karena di sektor pertanian berkembang pesat melalui program Rapelita. Nah, kemampuan dalam pembangunannya pun menjadi salah satu Soeharto bisa bertahan lama menjadi presiden. Nah, tapi namun karena berbagai kebijakan yang dianggap kontroversi membuat Soeharto harus mundur dari jabatannya. Nah, mundurnya jabatan Soeharto ini menandakan awal dari reformasi. Nah, di balik banyaknya kontroversi dari banyak kebijakan yang dibuat oleh Soeharto, terdapat juga banyak peristiwa yang menjadi penyebab gejala kemunduran Orde Baru. Nah, poin pertama, meninggalnya Ibu Tien Soeharto pada 1996. Nah, meninggalnya ini menjadi salah satu di antara gejala kemunduran Orde Baru. Pasalnya, Ibu Tien ini beberapa kali menjadi asal muasal diambilnya kebijakan Soeharto. Dari beberapa gagasan Ibu Tien telah tercipta juga undang-undang maupun peraturan pemerintah. Jadi seolah-olah di atas Soeharto ini masih ada Ibu Tien. Nah, Ibu Tien pernah meminta Soeharto untuk tidak menjadi presiden lagi karena dirasa sudah cukup tua. Namun sebelum hal itu dikabulkan, Ibu Tien ini meninggal dunia karena serangan jantung pada 1996. Kemudian pada tahun 98-nya Soeharto kembali menjadi presiden dan selang beberapa bulan kekuasaannya pun runtuh. Nah, selanjutnya ada Kuda Tuli atau kejadian 27 Juli tahun 1996 yang mana ini adalah peristiwa pecahnya internal PDIP pendukung Megawati dan Surjadi yang menyebabkan kerusuhan besar yang terjadi di masa Orde Baru. Kemudian setahun setelahnya terjadi krisis moneter yang umumnya melanda Asia yang berdampak juga kepada Indonesia. Nah, di Indonesia sendiri yang awalnya kurs rupiah terhadap dolar itu adalah 2.000 menjadi lebih dari 16.000 per dolar. Kemudian adanya konsolidasi tokoh sipil seperti Megawati, Gus Dur, dan Amin Rais ini membahas perlawanan terhadap Orde Baru yang membuat terjadinya demo besar menuntut Soeharto untuk mundur. Bahkan tuntutan tersebut menjadi agenda nasional gerakan mahasiswa. Kemudian kerusuhan dan penjarahan terjadi di mana-mana. Salah satunya tragedi Mall Klender yang dibakar oleh massa dan menewaskan kurang lebih 400 orang. Karena telah terjadi hal-hal tersebut, Presiden Soeharto mengemukakan akan segera mengadakan reshuffle kabinet pembangunan 7 dan mengganti nama menjadi kabinet reformasi. Namun mengejutkannya datang dari 14 menteri yang menyatakan untuk mengundurkan diri dari jabatan mereka. Nah, hingga akhirnya Soeharto ini memilih untuk berhenti dari jabatannya sebagai Presiden Republik Indonesia.
Kala itu Yusril Ihza Mahendra yang saat itu menjabat sebagai Menteri Sekretaris Negara menulis naskah pidato pengunduran diri Soeharto. Dan pada akhirnya puncaknya pada Kamis tanggal 21 Mei 1998 Soeharto membacakan teks pidatonya dan menyatakan berhenti sebagai Presiden Republik Indonesia dan akan dilanjutkan oleh B.J. Habibie. Mungkin cukup sekian presentasi singkat dari saya. Terima kasih. Hatur nuhun Haidar Hussein. Salajengna baris diteraskeun ku Rizky Aritama. Nah, atas hadir atau nanti ke acan. Upami ke acan dilangkung bae, mangga salajengna Mutmainatul Fuada sami waktosna 5 menit. Oke. Mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mutmainatul Fuada. Apakah PowerPoint saya sudah terlihat, Pak? Maaf. Ya. Saya Mutmainatul Fuada dengan NIM 19081170 akan mempresentasikan PPT berjudul Reformasi Berdarah Tragedi Trisakti 12 Mei 1998. Tragedi Trisakti adalah peristiwa penembakan terhadap mahasiswa pada saat demonstrasi menuntut Soeharto turun dari jabatannya. Kejadian ini menewaskan 4 siswa Universitas Trisakti di Jakarta, Indonesia, serta puluhan lainnya luka. Dan peristiwa ini juga menjadi tonggak reformasi yang merupakan rangkaian aksi mahasiswa yang menuntut adanya reformasi sejak awal tahun 1998. Hal ini disebabkan karena kejatuhan perekonomian Indonesia sejak tahun 1997 membuat pemerintahan Indonesia saat itu sangat menentukan bagi pertumbuhan ekonomi bangsa ini supaya dapat keluar dari krisis ekonomi. Dan pada bulan Maret 1998, MPR saat itu ditentang oleh mahasiswa dan sebagian masyarakat tetap menetapkan Soeharto sebagai presiden. Tentu saja hal ini membuat mahasiswa terpanggil untuk menyelamatkan bangsa ini dari krisis dengan menolak terpilihnya kembali Soeharto sebagai presiden. Dan cuma ada jalan demokrasi supaya suara mereka didengarkan. Bukan hanya itu saja, tetapi ada beberapa penyebab tragedi seperti ini. Pertama yaitu krisis politik, di mana demokrasi yang tidak dilaksanakan dengan semestinya menimbulkan permasalahan politik. Ada kesan kedaulatan rakyat berada di tangan sekelompok tertentu, bahkan lebih banyak dipegang oleh para penguasa. Keadaan seperti ini mengakibatkan munculnya rasa tidak percaya terhadap institusi pemerintahan, DPR dan MPR. Ketidakpercayaan itulah yang menimbulkan munculnya gerakan reformasi. Kedua yaitu krisis hukum. Pelaksanaan hukum pada pemerintahan Orde Baru banyak ketidakadilan, misalnya kekuasaan kehakiman yang dinyatakan pada pasal 24 UUD 1945 bahwa kehakiman memiliki kekuasaan yang merdeka dan terlepas dari kekuasaan pemerintahan eksekutif. Namun, pada kenyataannya kekuasaan kehakiman berada di bawah kekuasaan eksekutif. Oleh karena itu, pengadilan sangat sulit untuk mewujudkan keadilan bagi rakyat, karena hakim harus melayani kehendak penguasa. Ketiga yaitu krisis ekonomi, di mana krisis moneter yang melanda negara-negara di Asia Tenggara sejak bulan Juli 1996 juga mempengaruhi perkembangan perekonomian Indonesia. Krisis ekonomi Indonesia berawal dari melemahnya nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat. Ketika nilai tukar rupiah semakin melemah, maka pertumbuhan ekonomi Indonesia jadi 0% dan berakibat pada iklim bisnis yang semakin ditambah lesu. Keempat yaitu krisis kepercayaan, yaitu di mana krisis multidimensi yang melanda bangsa Indonesia telah mengurangi kepercayaan masyarakat terhadap kepemimpinan Presiden Soeharto, dan berbagai aksi damai dilakukan para mahasiswa dan masyarakat. Demonstrasi yang dilakukan oleh para mahasiswa ini semakin bertambah gencar setelah pemerintahan mengumumkan kenaikan harga BBM dan ongkos angkutan pada tanggal 4 Mei 1998. Lalu, karena banyaknya rakyat yang sengsara, sehingga mahasiswa pun bergerak, dan saat itu
banyak mahasiswa melakukan demonstrasi besar-besaran ke Gedung Nusantara, termasuk mahasiswa Universitas Trisakti. Dan mahasiswa kemudian melanjutkan aksi demo keluar kampus yang menjadi salah satu penyebab tragedi Trisakti ini terjadi. Aksi damai mahasiswa yang mulanya akan dilakukan pada 12 Mei 1998 mulai dari pukul 11 WIB dengan agenda orasi dari Jenderal Besar Ahas Nasution, tetapi beliau tidak datang ke tempat lokasi. Makanya mahasiswa kemudian melanjutkan aksi dengan mimbar bebas dan menuntut reformasi dan sidang istimewa MPR. Ketika para mahasiswa sudah siap membubarkan diri, letusan senjata api justru terdengar dari arah aparat keamanan yang berjaga. Penembakan itu pun terjadi dan awal dari penyebab tragedi Trisakti yaitu memakan korban 4 mahasiswa Trisakti. Seperti itu, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maka mohon menurut itu ada anu pamungkas nyaeta Arifin Muharam. Arifin sami waktosna 5 menit oge, mangga nalita. Mohon Bapak. Sekedar Bapak. Naon lami aya masalah? Kanvana ieu keluar nyalira Bapak. Naon Sakedap Bapak. angin tos jantengkeun kohos eta Arifin Entos Bapak. ya sok atuh. Waktosna 5 menit tuh ayeuna tos 1 menit mempersiapkeun dia. Mohon Pak. Kami susah langsung ngajelaskeun. Kekedahnya Mohon Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Arifin Muharam dengan NDM 208.398 akan memaparkan materi mengenai perkembangan pelaksanaan tuntutan reformasi di Indonesia tahun 1998 sampai tahun 2004. Nah, pertama kita akan masuk ke latar belakang terjadinya reformasi. Nah, jika diibaratkan tahun 1998 adalah tahun habis gelap terbilang terang. Meskipun tidak serta-merta langsung seterang itu, namun secercah cahaya mulai muncul sedikit demi sedikit, di mana Indonesia mulai bangun dari keterpurukan. Nah, keterpurukan apa yang terjadi? Seperti yang ada di buku Sejarah Indonesia Jilid 6, karya Pusponegoro dan Dr. Susanto, disebutkan bahwasannya awal keterpurukan terjadi di Indonesia itu dimulai karena krisis ekonomi di Asia tahun 1997 yang merembet Indonesia tahun 1998. Ini terjadinya KKN atau korupsi, kolusi, dan nepotisme. Nah, terjadinya kemudian hal tersebut menyebabkan terjadinya berbagai aksi dan unjuk rasa atau demo yang di mana-mana yang kemudian bercabang juga ke beberapa peristiwa dan bahkan hingga terjadinya tragedi berdarah. Nah, hal tersebut atau unjuk rasa tersebut di mana masa yang mayoritasnya mahasiswa menuntut untuk dilakukannya reformasi atau gerakan reformasi, bahkan hingga menuntut Presiden Soeharto untuk turun dari jabatannya. Nah, apa saja yang dituntut mahasiswa itu lebih pada perubahan terutama di bidang politik, ekonomi, dan hukum. Nah, secara garis besar, dijabarkan secara garis besar, tuntutan tersebut yang lain ada 6 poin, yang dimana yang pertama ada amandemen Undang-Undang Dasar 1945. Hal ini di latar belakangi alasan untuk membangun pemerintah yang demokratis dengan check and balance atau keseimbangan di antara berbagai lembaga negara ya. Kemudian mewujudkan supremasi hukum dan keadilan serta menjamin dan melindungi HAM. Nah, amandemen ini dilakukan 4 kali dalam waktu tahun 1999 sampai pembatasan jabatan presiden, pembatasan kekuasaan lembaga negara, dan lain-lain. Kemudian ada penghapusan duit fungsi ABRI, di mana secara bertahap dilakukan pada masa Habibie, di mana ditunjukkan awalnya pada Seminar Angkatan Darat tanggal 22 sampai 24 September 1998, kemudian diteruskan di bawah kepemimpinan Abdul Rahman Wahid dengan puncaknya dilaksanakan reformasi TNI di mana Polri dan dipisahkan dari TNI tersendiri.
Kemudian di tahun 2004 dikeluarkannya kebijakan yang berdampak pada militer aktif menjadi kehilangan fungsi sosial politiknya. Kemudian yang ketiga ada supremasi hukum, penghormatan hak asasi manusia dan pemberantasan KKN. Hal ini dilakukan pada pelaksanaannya dilakukan pembaharuan dari berbagai kebijakan lama, kemudian ada memberi bantuan hukum dan kepastian hukum kepada masyarakat golongan miskin, kemudian secara bertahap membentuk lembaga anti KKN. Nah, untuk lembaga ini pada 1999 dibentuk 3 lembaga ya di masa pemerintahan B.J. Habibie, yaitu KPKPN, KPPU, dan Ombudsman. Kemudian tahun 2000 dibentuklah tim gabungan pemberantasan tindak pidana korupsi, namun dibubarkan karena bertentangan dengan undang-undang yang ada. Kemudian tahun 2000 dibentuklah lembaga baru yaitu KPK yang kita kenal hingga saat ini. Hal ini berdampak pada mulai terbentuknya gitu kejelasan dan kepastian hukum, kemudian juga dibantunya masyarakat miskin yang belum melek hukum dan adanya kejelasan mengenai pengaturan tindak pidana korupsi. Nah, kemudian yang keempat ada desentralisasi hubungan yang adil antara pusat dan daerah atau otonomi daerah. Nah, mulai tahun 1999 dibentuk kebijakan perimbangan keuangan antara pusat dan daerah. Kemudian diberi juga peluang otonomi daerah yang luas, sehingga setelah reformasi banyak positif pada percepatan pertumbuhan ekonomi di daerah, tidak hanya di pusat saja. Kemudian yang kelima ada mewujudkan kebebasan pers. Nah, hal ini dimulai pada tahun 1999 di mana pemerintah mengeluarkan kebijakan yang menjamin tidak adanya campur tangan pemerintah dalam kehidupan pers nasional, yang ditandai pula dengan penghapusan Departemen Penerangan dalam Kabinet Persatuan Nasional. Nah, dampaknya membuat kemajuan pers juga bisa membawa dampak kurang menguntungkan, sebab bila dilakukan dengan tidak bertanggung jawab akan merugikan semua pihak. Dan terakhir ada mewujudkan kehidupan demokrasi. Dari pandangan saya, hal ini lebih pada dipulihkannya pemilu yang multipartai. Kemudian bersangkutan juga dibentuknya kebebasan hak politik, terutama dalam membentuk parpol, kebebasan berkumpul dan bersyarikat, dan kebebasan berpendapat dan lain-lain. Nah, hal ini berdampak pada munculnya secercah harapan untuk mewujudkan Wadah, wartosan, eta ku admin yang dia tadi di unmute. Woi, Arifin, woi, kumaha maneh mah di bolot pisan. Gitulah saya di unmute, gandeng ngalangkungan waktu. Mangga Satyacana simkuring masihan komentar. Arifin, kakuping teh suanten abdi. Kakuping Bapak. Di CF waktu naten releng we terus juga si bolot. Tadi lepas headset Bapak. Lain. Jeung naon kan 5 menit atuh ya mah terus kan releng. Mohon Bapak hapunten. Janten Satyacana simkuring masihan komentar ka tilu presenter nu sanes mangga masihan ada komentar ringkesnya dikintun ka WhatsApp grup ngawitanti ayeuna ka salah saurang diantawi tilu anu tampil. Dan tong masihan komentar ka Rizky Aditama nya ada ke hadir ke presentasi ke anu masihan komentar ka Rizky Aditama baris dianggap teu hadir oge margi teu malire karena sahabaya anu hadir. Mangga komentar sim kuring masih sami sareng komentar sa teu acana nya minggon sa teu acana. Janten penting pisan saderek memahami kejadian alternatif topik anu tos dipilih ku saderek ku ngagunakeun sumber-sumber sejarah anu standar. Margi upami saderek teu ngagunakeun sumber-sumber anu standar, akhirna penjelasanna kitu kirang masihan perspektif anu anyar, kirang masihan gambaran anu enggal. Jangan kronologi sungkul, kami sareng pengetahuan umum, malihan aya oge anu kirang lengkap margi saderek sumberna kana sumber standar. Mangga urang tinggal saurang ya anu kahiji ti Haidar Hussein ya
mundurnya Soeharto dari jabatan Presiden Republik Indonesia Mei 88. Jangan iya kangge judul sejarah mah singkat pisan ieu teh pasti saderek bari sesah nganalisis supados kejadian ieu teh tiasa munel, tiasa dijelaskeun kalawan panjang lebar. Kumaha kitu saya upami saleres nama dibandingkeun supados teu anu baris diguar, teu anu baris dianalisis. Contohnya ngabandingkeun kumaha mundurna Soeharto 88, contohnya sareng mundurna Soekarno tahun 68 nalika dilengserkeun ku MPRS. Nah, eta nembe eta seueur anu biasa dianalisis. Haringan ngan 20 Hiji Mei 88 hanya kitu we akhirna mah sapertos laporan jurnalistiknya teu aya perspektif anu enggal. Janten membutuhkan abdi mah singket teuing ieu teh ngan ngabahas mundurna Soeharto nya. Keras nya pembahasan kronologis deskriptif teu dijelaskeun buktos yang ibu tim teh kalaku penasihat utama Pak Harto naon contona naon buktosna utamina saparantosna butin ngantunkeun naon contona yen tindakan-tindakan Pak Harto henteu bijak deui henteu luyu deui sareng nalika ibu tim masih aya tah teu dijelaskeun. Anu penting mah sanes bae pemerintah Orde Baru henteu tiasa menangani tadi pasti disebutkeunnya ku Haidar peristiwa Kuda Tuli kerusuhan 27 Juli tapi oge margi nalika ngangkat menteri-menterina eta nuju aya butin mengangkat menteri teh teu aya masalah menterina. Ayeuna mah diangkat ku Pak Harto eta menteri dalam negeri Yogi SM Yogi Suwardi Memetnya orang Sunda eta teh. Diwarang menangani Kuda Tuli bae teu mampu. Jangan seueur menteri-menteri anu diangkat ku Presiden Soeharto anu kirang kompeten. Komo deui ngangkat putrina janten menteri sosial Mbak Tutut nya. Janten ku mahasiswa wah ieu mah tos KKN, tos korupsi, kolusi, nepotisme. Ngangkat menteri perdagangan Bob Hasan orang Cina tanya anak kukutna Jenderal Gatot Subroto terus dikukut deui ku Presiden Soeharto. Janten seueur dinu ngangkat menteri ge nalika ibu tin tos ngantunkeun mah nya asal gitu. Jadi akhirnya seueur anu henteu puas. Seueur anu protesnya. Jangan kedah seharusnya mah sami Presiden Soekarno gitu kan. Menteri-menterina dituduh ku mahasiswa menteri goblok. margi teu kompeten, margi teu hayu harga-harga naraek. Jangan upami dibandingkeun mah Haidar langkung seueur anu baris di analisisnya. Kalau bet oge contohnya nah iya tadi analisisnya jantan mundurna Pak Harto anu utami mah margi iya tokoh opat reformasi penting eta teh dinu gambar dinu PowerPoint nya aya Gus Dur, aya Sri Sultan Hamengkubuwono 10, aya Megawati, aya Amin Rais. Eta teh kudu dianalisis. Sanes 14 menteri bae eta mah kirang penting lah Pak Harto biasa ngangkat nu sanes tapi ku ayana ieu naon ti opat tokoh ieu penting pisan. Utamina ti Amin Rais. Margi ari Gus Dur sareng Sri Sultan mah saleresna rada kirang reformisnya. Gus Dur mah kan ka naon ka Pak Harto ge nalika anjeunna janten presiden langsung ieu nya naon nyampeurkeun gitu. Janten anu tokoh reformis mah salah dengan Megawati sareng Amin Rais margi arep Megawati kan kejadian Kuda Tuli nya. Dan kedahna opat tokoh reformasi ieu anu ngajantenkeun Pak Harto lengser mahasiswa wantun nya kangge ngagerakeun reformasi kedah dianalisis. Ieu lupina luyu sareng sumber-sumberna memang tos aya dua sumbernya tapi sumberna numutkeun abdi mah kirang standar jangan kena ditambih sumber standar naon sumber standarna
kan keur ngebahas mundurnya Pak Harto atuh baca biografina Pak Harto. Tapi ti Elsen teh sejarawan politik di Selandia Baru. Komprehensif pisan eta bukuna. Nya hedar cing ketik di atuk Google, di embah Google. Robert Elsen biografina Pak Harto. Terus ditranslate ke bahasa Indonesia. Baca eta supados paham kumaha lengserna Pak Harto. Saya upami dibandingkan sareng Soekarno supados seueur anu baris diguar. Nya kitu oge biografi tokoh-tokoh reformasi Amin Rais, Gus Dur, Megawati, Sri Sultan tos aya eta teh. Naon sih pemikiranna anjeunna hoyong naon? Tah eta kedah diteuleman ku urang. Tadi nyebatkeun yen tokoh anu nyusun pidato Pak Harto Lengser teh Yusril Ihja Mahendra. Kedah dibaca tuh bukuna Yusrilnya. Alternatif biografina Yusril Ihja Mahendra nyerat anjeunna kumaha dugi ka anjeunna dipercanten ku Pak Harto jiwara ngadamel naskah Lengser. Margi Yusril pakar hukum tata negara janten Pak Harto percanten ka anjeunna. Tantos baca oge Riklep, baca oge Idasnya. Gitunya headernya janten supados sumber-sumber standarna digunakan supados paham. Ya singkat pisan upami judulna sapertos kieu mah kecuali biasa ngajelaskeun anu langkung munong, anu langkung analisisna komprehensif sareng biasa masihan perspektif baru. Sumun Bapak, hatur nuhun Bapak. Ya, sami-sami nu kadua ieu teh hadir. Teras ka Mutmainnatul Fuadah. Reformasi berdarah. Aduh, saya berdarah segala ya. Reformasi datang bulan. Tragedi Trisakti 12 Mei 88. Sami ya ge Fuadah singket teuing. Janten akhirnya gitu kronologi seperti laporan jurnalistiknya. Saya upami dibandingkan surah aduna saya kuma gerakan mahasiswa 88 nya gitu. Sekarang mahasiswa genep-genep contohnya margi sami dua-duana ngaruntagkeun pemerintahan. Pamingan Trisakti unggul mah ieu mah engke disangkana naon cenah siga nu muji-muji Trisakti ieu mah kan mahasiswa UPI, mahasiswa ITB, mahasiswa sanes kayak pentingnya. Jadi kirang komprehensif akhirnya. Janten orang biasa memahami gerakan mahasiswa, kedah memahami tokoh-tokoh reformasi dan mahasiswa teh moal wani naon menduduki teh gedung DPR MPR pamit teu di Widian atau nanti di jurung ku tokoh-tokoh reformasi. Janten tong nganggap mahasiswa teh hebat dugi ka ayeuna nya mahasiswa teh anjeunna kersa turun ka jalan, kersa turun demo. Eta teh aya mentor intelektualna. Biasana dosen ngora atau nanti dosen senior nya. Jadi tong dianggap mahasiswa teh hebat nurunkeun Pak Harto. Pamit aya Amin Rais, aya Gus Dur, aya Megawati mah kan tos kejadian mahasiswa gerakan tahun 74, 78 nya melempem tiasa ditindas ku pemerintah. Jadi kedah gitu, kedah dianalisis hubungan antawis mahasiswa sareng tokoh-tokoh reformasi. Ya, eta reformasi berdarahna kirang dianalisis, hayu kamana-mananya. Janten sabari kan can jelas saha anu nembak mahasiswa teh saleres namanya. Sareng mahasiswa anu opat tadi disebat kedah nama dianalisis, mati kan buah-buah sami sareng Arif Rahman Hakim mahasiswa UI teh nya saurare rencangan eta mah kasilakaan da Arif Rahman Hakim mah lain aktivis. Aya peluru nyasar katembak maot akhirnya jadikeun pahlawan. Buah anu opat ieu ge meureun ngan milu demo wungkul buah sanes aktivis saleres namanya. Buktosna anu aktivis mah ayeuna maranggungnya. Fadli John sade eta teh. Jadi kedah nganalisisnya kedah fokusnya. Kalebet dampak meninggalna mahasiswa kedah dianalisis. Janten
boh rejim Soekarno ku ngantun kenana Arif Rahman Hakim mahasiswa UI tanya eta mah. Sareng rejim Soeharto ku ngantun kenana opat mahasiswa Fitri Sakti. Memang pengulangan sejarah dan rejim teh dianggap maris runtuh. Rupina ya paling sareng sumber. Sakali deui kan nuju ngabahas reformasi mah tuh kedah baca Presiden Indonesia nu direformasinya biografi Pak Harto tapi anu diserat ku Elson nya Robert Elson. Margi pami diserat ku Ramadan KH sareng G di upayana mah seueur subjektifna margi kan Pak Harto anu nyarios nya. Upami Elson mah di segala aspek dianalisis boh kehebatan Pak Harto boh kakiranganna janten objektif ngabahas. Ta kedah tiasa ngabentenkeun antawis gerakan genep-genep sareng gerakan 88 baca bukuna Hermawan Sulistyo lawan judulna teh. Janten numbutkeun Hermawan Sulistyo mahasiswa anu demo tahun genep-genep mah seseueurna mahasiswa negeri sareng mahasiswa anu kakoncara UI, ITB, UPI, Gajah Mada. Ari mahasiswa 88 mah seseueurna mahasiswa swasta. Trisakti, Atmajaya, UKI, Universitas Kristen Indonesia nya. Dugi ka UKI mah kan aya singkatan UKI. Universitaskah ini? Janten kami sareng UPI nya universitas padahal IKIP. Janten eta benten gerakan mahasiswa 88 sareng genep-genep jangan numetkeun Hermawan Sulistyo mahasiswa 88 sareng mahasiswa swasta di Atmajaya, di Trisakti, di UKI nya ya aya oge di UI, di ITB tapi henteu sadominan sapertos gerakan mahasiswa genep-genep nya. Sudah dibaca biografi tokoh-tokoh reformasi tadi sami sareng anu kahiji nya. Kalebet pami aya mah panginten biografi mahasiswa tokoh reformasi Fadli John sahade eta tokoh Budiman Sujatmiko nya. Malian kan menuju tahun genep-genep mah Suhokgi ngadamel catatan harian catatan seorang demonstran. Pami mahasiswa 88 aya nu sapertos Suhokgi mah saya dibaca. Ya, wadahnya baca oge Riklep, baca oge Idas ya. Kedah kitu rupina nganalisisna Pamungkas, Arifin, Muharam, relang we. Betul Bapak. Aduh, Arifin digentosnya judulnya, tapi digentos Bukan juga Bapak. anggar we teu acan jelas ieu teh. Janten perkembangan pelaksanaan tuntutan reformasi di Indonesia 88-2004 ya. Memang tos judul sejarahnya, tapi nah ngandugi ka 2004 kan perkembangan pelaksanaan tuntutan reformasi kedah nama dugi ka ayeuna dugi ka 2002 kan di 2004 dugi ka 2002 ge penting utamina komo di 2004 mah pemilihan presiden langsung sareng jabatan presiden dibatasi ngan 2 kali eta tuntutan reformasi eta margi nuju zaman Soekarno mah presiden seumur hidup kan gitu margi itu dibatasi atau zaman Pak Harto presiden seumur hidup oge tapi nyicil 5 tahun 5 tahun 5 tahun di 2004 di 2002 mah ngan 2 periode sakumaha hebatna oge makana kamari nalika Jokowi hoyong 3 periode mahasiswa protes turunnya kalau bet Arifin rupin nama protes andu ka didenge duka henteu ku pamarentah da Arifin age teh ngadenge. Etanya jantan periodena rupina kan luyu sareng tuntutan presiden kedah dibatasi eta kami sareng tuntutan reformasi. Ngabahasna deskriptifnya kurang analisis banget. Arifin nah ngagunakan sumber SNI jilid genep. SNI mah buku standar anu didamel ku pamarentah Orde Baru. Malihan anu diserat ku Nugroho sareng malu eta di dugi ke tahun 84 eta teh kejadian anu dibahas teh. Jadi moal nyambit-nyambit reformasi untuk ngangge SNI atuh. Kadang ngangge IDAS, margi IDAS mah Indonesia dalam arus sejarah didamelna tahun 2010.
Kan SNI mah di damelna tahun 1975. Nah, biasa penyabit-nyabit reformasi itu margi ya mah buku standar produk Orde Baru. Sana produk reformasinya. Jadi tong ngagunakeun SNI ya tuh, gunakeun idasnya. Teras non dieu teh. Hal anu kedah di amandemen masih umumnya ente spesifik. Jadi seperti tadi jabatan presiden, kedana gitu spesifiknya otonomi daerah non margina otonomina sanes di provinsi tapi di kabupaten eta kedah dianalisis. Janten otonomi daerah teh masih hana ke kabupaten, kota, ente ka provinsi. Aya pengalaman, aya pertimbangan eta tehnya. Kalebet dui fungsi ABRI cenah hoyong dihapus, moal bisa dihapus dui fungsi ABRI mah. Eta teh produk sejarah. Janten ku ayana sejarah mah nalika TNI isi kibung dina revolusi, presiden, wakil presiden, menteri-menteri dicangkalak, ditangkepan ku Walanda Desember 48, kolet ta pemerintahan sipil teh. Pemerintah naon TNI ngadamel pemerintahan bayangan, pemerintahan militer dugi ka ayeuna aya keneh. Ti Mabes ABRI, si Kakodam, Kakodim, Koramil, Babinsa. Sok Arifin rek hapus di fungsi ABRI, arek wani gitu sira ngahapus Kodam, Kodim, Koramil. Saencana nyeros gitu tos diculik heula si Gana Arifin. Ya dan di fungsi ABRI moal tiasa dihapus. Yang sudah dijelaskan anu dimaksud nyaeta di naon teu kenging aya wakil ABRI di MPR di parlemen kedah itu nya ABRI mah TNI mah ngajaga keamanan tapi masih tiasa berfungsi di pemerintahan. Malihan orang gaduh presiden SBY SBY tangtara eta teh nya. Malihan kamari Prabowo baris ngawonkeun Jokowi. Margi Jokowi didukung ku Arifin jadi menangnya. Jadi nunjukkan ya tentara Indonesia moal tiasa dihapuskeun deui fungsina nya. Kalebet kebebasan media massa kirang jelas. Media massa teh entong nganggap surat kabar wungkul, majalah wungkul di zaman reformasi mah nu penting media sosial. Media sosial penting Facebook, WhatsApp, Twitter, nah udah itu tehnya internet. Nah, leres aya kebebasan media massa, media sosial. Ayeuna di zaman reformasi tak kedah dianalisis. Nah, tos luyu sareng tuntutan reformasi. Itunya Arifin rutina sumber-sumberna memang tos aya 7 sumbernya tapi masih teu acan standar kedah ditambih. Kami baca biografina tah ayeuna mah kedah baca biografi presiden reformasi atuh. Habibie, Gus Dur, Megawati, SBY, SBY nya Jokowi eta tos garaduh biografi eta teh kedah dibacaan diteuleuman. Nah, presiden-presiden urang teh boh kebijakanna, boh tindakan-tindakan politikna tos luyu sareng tuntutan reformasi, tah kedah kitu nganalisisna. Ku cara ngabaca biografi presiden mah Arifin tiasa nyimpulkeun yen pemerintah reformasi teh contohna tos luyu sareng tuntutan reformasi atanapi kirang luyu kirang maksimal jeung saterasna nya. Baca oge Yusril Ijah Mahendra margi pakar hukumnya hukum ketatanegaraan kangge membatasi pamarentah supados luyu sareng tuntutan reformasi. Kalebet buku-bukuna Rias Rasid, ieu mah bapak otonomi daerah ya anu ngagagas otonomi daerah teh Rias Rasid nya. Cing tinggal di internet. Pikiran-pikiran Rias Rasid ngeunaan otonomi daerah. Atuh Mahfud MD, pakar hukum tata negara oge kedah dibaca buku-bukuna nya. Bacalah kangge media massa simkuring buku simkuringnya. Sanaos ieu peret surat kabar masa Orde Baru kangge ngabandingkeun. Nah, antawis media massa khususnya surat kabar masa Orde Baru sareng reformasi teh aya bentenan teu atau sami we ari kapungkur mah di bredel ayeuna mah diancam ditelok di SMS di WA berarti teh aya bentena itu nya. Baca Riklep tak kedah baca idasnya untuk ngangge SNI atuh da SNI mah
produk Orde Baru Pami Idasna produk reformasi diterbitkan tahun 2010. Kalau Sim Kuring nyerat oge di buku Indonesia dalam Arus Sejarah khususnya ngeunaan media massa nya. Rupina kitunya Arifin kedah di kuping kenya entong Mun Pak hatur nuhun. ya sami-sami. Rupina kitu anu tiasa ka pihatur dina dinten ayeuna mangga urang pungkas bae ku sami-sami ngalafazkeun hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah tepang deui minggon payun masih aya nu baris presentasinya. Paminten minggon payun Sim Kuring baris ngagunakeun bahasa bahasa Indonesia nya. Atos dipungkas ku hamdalahnya teh Can. Atosnya. Atas Bapak. Mangga hatur nuhun tepang deui minggon payun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hatur nuhun Bapak. Mangga sami-sami tiasa labnya